Arjulonglo. Arjulonglo. Nangthang tung ti ma. Nangthang tulo. Ne nanglangsetlo pu nangpupe mati. Ne akhei no nangpu do ma. Ave. Cholo. Ilu le ilu na ne arong pen. Arjulonglo. Chini bang udah. Kang la na chingki bang ta ning arong udah. Chingki ke pulu bunte. Neke na hanang ching ho thekthe. Kai ta ma kelong dun. Chebohong nanglo. Ba nang ta matha no he bang, kengni un-e pulote ta pusi nangchingki dun lang te. Chilo ni mulu lagi. Choklo chiru paham no. Gung bong sodet bo. Nangkori ajari pu nangpupe mati. Message na reply dun bomlo bo. Nangphan chingki ne arong bom bom de. Ning na arong no, na arong ri pu nangpupe mati. De pulo nang nangpu lagi. Ba ne akehingno le nangpu kali bo. Chingki dun no ba nangtene ne pusi nangpachingki thulo bo. Bang ahok nang matha tangdetlo. Ne nangchingki dun pusita angbong nangchejok unpo mati. Ne nangchingki lang mati nangchingki kelo. Nangba ne nangpo-oi le.